Сенің көршің. Е, көрші. А типичный ханимен ше, Бегім ханның конкурсы басталып тұр ғой. Телефоныңды бер тұршы, мен қатысып алайын. Все-все, мам. Сен қатыспайсың ба? Өзім қатысамын. Е, көрші. Қалайсың, көрші? Е, кеше жақын үйге қонақтар келді деп тұр ана. Сковородка ма, соны бер тұршы, адамай. Кетпе. Болды, ана әкеп берем ғой. Көрші. Е, жоқ, қайдан келдің ба? Көрші, ренжімеш. Ана үйге қонақтар келген ғой, сыймай жатыр, ана солын бер тұршы, адамай. Көк сол бар, дұрыс. А, кешке дейін кіріп тұрамын. Әкеп сен барат ғой. Кешке жақын. Е, көрші, ана жүгірмек балаң бос па? Жібеш жерге, табақтасын ешкім жоқ. Ой, ма. Жүрші. Босай ешкім жоқ. Е, көрші, нема қатының бос па? Е, қуасың ба, не айтып тұрсың? Ойла, көрші, сен немені арам ойлап тұрсың ба? Е, просто қатын үлгірмей жатыр. Бере тұршы қатынды. Жақын достарым қасымда, қасымда. Гейквас, гейквас. Вечерге барамыз енді.